Ya? Hah? Udah tuh. Oh, keren aja. Benar. Oh, masih kuliah. Oh, yang kedua yang sempat sama anak buku ya? Terus Balu ya? Oh iya. Ya. Udah selesai? Oh. Setahun nggak boleh. Tapi bisa. Elektro, ini elektro. Ini nomor 4 SMA. Sama 3. Sanggar Bu ya, ya. Adanya Puabi, nomor 4. Iya. Bukan yang nomor 2 dari belakang tempat sebelahnya kan? Nah. Orang adiknya aja nggak kenalin. Katanya kok sampai selesai nari kok si Wida keluar kok.
Iya.